E ciao ensemen, io sun Elin ed il Minisguard d'oz entschevainsa da l'otra vart dil mund. En l'Asia, meglier detg al Giapun. Là il do ils 11 de mars 2011 damai avant 5 onns ina gronda catastrofa. Numnadamaing ho ün terratrembel sper la mar caschunò üna gronda onda, ün schinumno tsunami chi ha rot e fat champaia l'ouvra atomara da Fukushima. Passa 18.000 persunas èn mortas ed ina neivla radioactiva damai fitg tschintada ho caschunò gronds donns en la nateira. La tiara tussegada sto naven, aunc adina, tschun onns suenter la catastrofa. Ina onda caschunada d'in tsunami veva tuc la ovra atomara Fukushima. Quella ei vegnida donnegiada ed ei veva dau ina explosiun. Ils radis radioactivs han tussegau 20 kilometers entuorn l'ovra donnegiada ei vegniu serrau per tuts. Ad oz, tschun onns pli tard, lavuran varga sia melli persunas per rumiar naven la tiara tussegada. En il coc dalla ovra atomara san gnanc inaga roboters luvrar. Vegnan els memia datier, fan ils radis radioactiv empaia els. 30 tochen 40 onns savessi cuzzar tochen che tut ei rumiau naven. A tuttina ha il minister dal Japan detg ch'els drovan è vinavon ovras atomaras senza mondi buc. Ina caussa ei denton semidada, la segirtad dallas ovras atomaras. Quest'jamna ei per exempel vegniu inaugurau in mir gigantic. La ovra atomara da Hamoka ei vegnida schurmegiada cun in mir da 22 meters altezia a varga 2,4 kilometers lunghezia. Ed è sche quei para dad esser ina enorma lavur, cumpriau cun ils donns da Fukushima ei quei adina pauc. Er quatter nous el Grischun ho il displaschevlamaing dad ons quest'emda. Quels èn nies caschunos d'en fi an en god en la Engiadina Bassa. A cheu ei bargiau al mardis vargau, agl uaul Raglia denter Susch e Lavin. Gleiti ein els 80 pumpiers ord la regiun stai el liug per stizzar. Agid han els revegniu da dus helicopters. In di pli tard ein sluviu con che ha bargiau. Ina surfatscha pli gronda che diesch plazzas da ballapei paia rodund diesch hectaras. A tuttina ch'els pumpiers ein stai spert el liug, ei in grond avantatg. Ved els bös-chs si svezza qui las tschütschas i ars las tschütschas forsa ün dus meters a munt, ingio chi ars plü lönch, ma eu pens cha la gronda part da la bos-cha, dals larschs e dals duogns, quels vegnan verds quista primavaira e no podains allegrar da quai. Propi Gronds donns chi detta da bos-cha nun esa. Tgei che un buc sclariu da co che ha insumma bargiau. Che cletg ch'ils pumpiers ein stos uschè spertlo e ch'els vevan cun ava. E cler, che oter, i manetsch quei so giu mintg'um fant. Fi steid ins cun ava. Ma perche en sesez? Avon che stizzar stuein nus far fiug. E per ch'in fiug sa insomma bargiar, ston treis caussas constar. Sco emprem drovi naturalmein enzatgei che brigia, per exempel in lenn. Lu sco secund drovi caliras che dattan giu energia da bargiar. Quella sa vegnir all'entschatta d'in zulprin. A sco tierz sto il fiug ver oxigen, in gas che nus druvein per trer flad ch'ei ell'aria. Senza quel sa il fiug buc trer flad, el sestezza. Ei drova peia in material che brigia, calira ad oxigen per che il fiug sa bargiar. Stupent, ha? Ussa savainsa perche ch'il fi arda. Ma en sesez levans gia saver perche ch'ins steida il fi cun ava. La decleronza la pli sempla fuss gie atgnamein che aua brigia gie buc e vegn il legn bugnaus ell'aua, eis el bletschs e sa è buc bargiar. Quei constat forsa in tec, mo la raschun daco che aua stezza fiug ei in'autra. L'aua sferdenta il fiug aschi fetg tochen che la calira maunca ed il fiug sestezza. Mo daco quei? Aua ei ina combinaziun fetg cumplicada denter dus elements, il hidrogen ed igl oxigen. Elements ei bunamein al pli pign ch'ei dat. Gie, els ein aschi pigns ch'ins vesa mo els cun fetg buns apparats. A quels elements d'aua ein vinavon ligiai fetg fetg ferm in cun l'auter. Per dumignar da part els, peia per far oder aua buglienta vapur, drovi fetg bia energia. siat ga dapli energia che quei che han insomma druvau per scaldar l'aua tochen che la boglia. La raschun ein exact quellas punts che colligian ils elements, ils daguots d'aua. Per romper quellas punts drovi bia calira. Ed exact quei schabegia sch'ins betta aua sin fiug. La calira dal fiug entscheiva immediat a rumper dapart las punts che colligian ils elements, pia a far ord aua vapur. Quei drova bunamein tut la calira del fiug, ina dallas treis caussas che drova per che il fiug brigi maunca, al fiug sestezza. Pia lenna bletscha sa schon e fa che brigia mender, mo propi sferdenta l'aua il fiug aschi fetg, tochen ch'el sa buc bargiar pli. Ma adatg, betg tot sa lascha stidar uschè bain cun ava. Ieli, per exempel en ina padella, ins dastga giò betg stidar cun ava, perche che sch'ins batta ava sin ieli, explodescha quel. E quel è fitg privlus. Per gliez pigliez pli gugent ina curveglia speciala. So, ed ussa ins enter els co, ils erizuns. Forsa chi l'egn ni l'oter tranter vusoters o schon vi in quest'on, perche chi ussa da primavaira vegn il plan planet puspè nonavant da lur lunga tutta, il schinumno sen d'enviern. Ma per da quels pitschens animalets è quai in detg stress, surtut perché chi els èn uschè flevels siva d'uschè ina lunga durmida. E per gidar a precis da quels erizuns è oz gnì avert ina staziun co a Cuira. Gats e tgauns anflan ella pensiun d'animals a Cuira. Els vessen schioc negin da casa. E tochen uss ei cheu aunc negins erizuns. Semtgau ei schon tut pels pigns pazients, roma per casas, cups e chistas pels erizuns. Mo aunc ei cheu, nua che la Melanie lavura, nuot cun tgirar erizuns. Erizuns blessai han tochen uss anflau agid cheu a Trimmis. Pel mument vivan varga siatonta cheu. Quei curtgin ei in pign paradis pels animalets. Dapertut ei casettas, roma nua che san sezuppar, pintgas teunas, loghens ideals per far il sien d'unviern. Ed en quels casets han erizuns blessai passentau gl'unviern. Quels dus ch'ein en cheu ein aunc buc propi alerts, perquei hagien buc memia freid, ei en gasettas. Curont'onns gi ha la dunna Schön tgirau els erizuns blessai che glieud ha anflau zanua, sco igl Enrico ch'ei gest vegnius ord il sien d'unviern. Erizuns ein perderts, mo spert sai esser ch'i sefan mal e drovan agid. Er kann sich ganz flach machen, so dass er nur noch so dick ist. Und der kann also durch so einen Spalt da kann er rein. Aber je nachdem, wenn er nicht hinten nicht weiterkommt und vor, wieder zurück will, stellen sich ja die Stacheln auf. Und dann hat er Pech und kommt, kommt nicht mehr weiter. E sch'ins anfla sc'in erizun blessau, lu ston ins purtar el ad ina staziun che mira ch'i vegnan puspei fits. Ina ch'ei è setschentada cheu ei la Gertrud. Ella ei schon pli veglia e fleivla. Ella natira survivess ella buc pli. E cunquei ch'ella ha buc pli buns dents, datti denteren empau latg special cun banana, ina delicatessa. Mädchen, hast keinen grossen Hunger? Jetzt geht es ihr gut, aber sie hat den Schnupfen, sie ist auf einem Auge blind und darum kann sie, sie ist alt, sie hat schlechte Zähne, bringt das Maul nicht mehr recht offen und darum muss sie bei mir bleiben oder darf sie bei mir bleiben. E per tschels vala, aschi spert sco pusseivel astgan els puspei anavos ella natira, anavos en quei liug, nua ch'ins ha anflau els. Ella pensiun d'animals a Cuera fa la Melanie aunc las davosas preparaziuns pels novs pazients. Si dat segir dapli lavur per nus, aber igl è bi da saver ch'in gida quels animals e ch'in guarda ch'els aunc san viver lu dador. Selegres? Yeah, fetg. Ella nova staziun hai plaz per tschunconta erizuns. A quels vegnan cheu datti empau da far per ch'i vegnan spert puspei fits. Sch'in erizun vegn, lu vegn el en quella chista. Lu suenter verdenza schi lanza nu mal, schi quei dess esser il cass, lu suenter vegn il miedi d'animals a guarda co ei va vinavon cun quei animal. Lu suenter verdenza co la pesa ei, lu vegn el en la stadela. Schi quei dess esser bein, verdenza aunc schi la pluis ni auter animals che ad el fan bein, lu sprizzenza en enzatgei cunter quels animals. E suenter circa in meins, cu ein lu puspei sauns e frestgs, vegnan els surdai alla natira leu nua ch'i s'audan è. So, ed ussa vains anc da trer la sort, numnadamaing lains nus saveir chi chi ho gudagnà quella jour da Pasca co. E gudagnea ho Oh, piensa quel co. Angela Cahannes. Gratulaziun. Io vegn ussa gist cun la tia jour da Pasca s'emposta ed allora vess la tremda dad esser da te. Un grazie fitg, ci vet scretg a nox sen mail, Facebook ed insomma er sen tutti ils oters canals. Fageger tegier e ciao ensemen.